Kingaldoy ti pagmasusyantayang solemnidad ding sablang santo. Pakiabetala po ka rin katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat na di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Riz and Rona Gomez and family, Jose Pepe Son and family, Irene Punsalan and family, Mirna and Freddy Lising and family, Birinya Panlilio and family, Mar and Lerna Panganoran and family, Senior Choir. Birthday Thanksgiving Daddy, Birinya Panlilio, Edward Cunanan. Speedy Recovery Daddy, Peregrina David Esguera. Mario Supan, Bel Trinidad, at Anita Chente. Makiabetan po king dalita pamukulat.
Kinagyo ng ipampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay akya kahingan, At kay ka timurin, mayapayabak kaya kay po. mayapayabak po amo. At umpisa na po ng bulan ng November, at iting mumunang piyestang kaya katanggaganakan, ing Todos los Santos, ing kapigaganakan, kalinsablang Santo at Santa. Ayan naman yung umpisa ng kikatang kapigaganakan, karing kikatang kapatad na mayamong labi. Nga batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa at pagsisyan, ting kasalanan tamo, at anyaran pa ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoong Jesus, mamu at maluka puso, pigkalungkutan mo, ingkayalan ming katapatan. Dinanov kat kinaw para king katuliran, Ginoo pakalulo. Ginoo pakanulo. Ginoong Yesu Kristo, malunusan at dalise, metong kang talapamayapa at pepasakitan da, paulinin kapamintuan mo king Ginoo, Kristo pakalulo. Kristo pakanulo. Ginoong Jesus, libakan dakat pemalkara, dapat matulak at masaya, uling mabibigay ka king ligaya ng ipa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakanulo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad, daring kasalanan tamu, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Kaya king Diyos, king tapat nas katasan, ang king yato, kapaya pa, paring taong kayang kalumuran. Kaya king Diyos, king tapat nas katasan, ang king yato, kapaya pa, paring taong kayang kalumuran. Diyos, harining balwa, Diyos ipang mayupaya, pupurian dapat parangalan, maligayan dapat sasambat, pupurian dapat parangalan, maligayan dapat sasambat. Diyos, harining balwa, Diyos ipang mayupaya, pupurian dapat parangalan, paligayan dapat sasambat, pupurian dapat parangalan, paligayan dapat sasambat. Ligaya king Diyos, king kamatas katasan, at king yato, kapaya pa, paring taong kayang kalumuran. Ligaya king Diyos, king kamatas katasan, at king yato, kapaya pa, paring taong kayang kalumuran. At king yato, kapaya pa, paring taong kayang kalumuran. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, makatipon kami, king lagyo ng anak mo, anting meto nga malating kawan, king meto nga yatong maleparan, at meto nga may nang tanda, ning malewakan na kapanayan. Ipaintulot mong imbinining bielanganga, sibut siya tumubo, karing pusumi, bagay makapakirake at makapakyabe, king pasabing kay kaldan daring miligtas kapamilatan ng anak mo. Ipakit mo kaya kaming kasalpantayanan at kapanayan, alagpas king anggana na niting yato, at sa mo kaming maglakbe painturo, king kayaryanan ng ligaya, anong numo kaya panayan, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo.
Pamamasang iba't king lubruning kapahayagan. Ako, iwan, ikit keng mumukyat king aslagan, ing metong panganghel. Daralane ing panatak ning Diyos amabye. Kinulay siya karing apat ay anghel, adininanan ng upaya ning Diyos, ban manira king yato, at king dayat malat. Nga naniting anghel, eye pamu sisiran ing yato, o ing dayat malat, o rin dutong, hanggang elami tatakan, king kanwan ding talasuyo, ning kekatamong Diyos. At sinabi na kanako ing bilang daring mitatakan, dinalan 44,000, ay ba't ka rin sablang lahi ng Israel. Kay ba't nanita, ikit ko rin tutong dakal atawo, nala abilang ning ninuman king karakalda, iba't lareti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakadla arapaning trono at ning kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atinyang tatalnan apalaspas ing balang metong. Ngarang agnanag ng migsalitang masikan. Ingke kaming pangaligtas, iba't king Diyos ang makalukulok king trono at king kordero. At ding sablang anghel ang makatalakad, makapadurot king trono, ring makatwa, at ding apat ay animal, migsakablangan arapaning trono, at sinambala king Diyos. Ngara, Amen, kapurian, ligaya, kabyasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mga intulid king kaya kaming Diyos, king kapilan paman. Amen. Nga nang mengutang ka na ako ning metong karing makatwa, ninureting pakaimalan maputi, at nula menibatan. Peki bat kukeya, ako po balo Gino, iko pong makibalo. Deti nga na kanako, ilaring migtagumpeking maragul a pangalupig, pinipira at pepalto puti, ing karelang imalan, king kapamilitaning daya, ning kordero. Amano ning Gino, Salamat king Diyos. Gino itiyaing balayan, amagdulap makakit king lupa mo. Ginoo itiyeng balayan na magdulap manakit king lupa mo. Ing sablaban dining Gino, pati na ing sablang atsuking yato. Bandini ing meto sikluban, at ing sablang keti manuknangan. Ginoo itiyeng balayan na magdulap manakit king lupa mo. Nino ing makatuliran mukyat, kimbundok ning Gino. Nino ing makimatulid lungob, kilob ning banal a templo. Iya itang makimalinis agamat, itang makapusong dalise. Ginoo itiyeng balayan magdulap manakit king lupa mo. King Gino tangkapyang kasaplalan, at kapatawaran king Diyos, at kayang kaligtasan. Makanyan la ugali rin taong magdulap king Gino, ring lalapit king Diyos ng Jacob. Ginoo itiyeng balayan na magdulap manakit king lupa mo. Ang iba't, king mumuna ng sulat sa nuwan. Lawan nyo nung no anti, inlugod ning igpakya katamo, tunay nakataping kaluguran, inya mayayawos tamong, anak na ning Diyos,
at king kamatutwanan, anak nakatamupin. Ing sangkan, nung bakit ing yato, nakata akikilala, yapin iti. Ene akikilala ing Diyos, pakamalan kong kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak nakatapin ning Diyos, dapot pamalino, ing maging kararasan tamo, makanyan man, baluta mo, king pa magbalik ng Kristo, mitulad ta keyo. Uling akit tamo, ing kayang tunay kaniwan, inya, ing ninumang ating kapanayan, kaya sukat siyang manatiling malinis, nung makanano Kristo, malinis siya. Ama noon ing Ginoo, Salamat, King Diyos, parangalan tayo po yung maya pabalita. lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan, kingkaya kong pupusanan, at ako dinanda kong kapaynawan, nga na ning Ginoo. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, O Ginoo. Panakit ng Jesus, karing dakala tao, minukit siya king bundok, inyang may kalaklok ne, dinapit lakeya rin kayang alagad. Kay ba't migmulayang migsalita at nga nang tinuro karela. Mapalad la rin ala ng aliwang panaligan, nunay mo yung Diyos. Uling miyabela ka rin pagarian ng Diyos. Mapalad la rin malungkot, uling pamatulan na ng Diyos. Mapalad la rin mapagpakumbaba, huling kamtanding pengako ng Diyos. Mapalad na rin alang aliwang pagnasan, nunay mo yung tupad, king kaburian ng Diyos. Huling pagkalub ng lubos ng Diyos, ing karelang kapagnasan. Mapalad na rin mapaglunos, huling lunusan na ng Diyos. Mapalad na rin ating malinis sa pilibluban, huling akid ng Diyos. Mapalad na rin gagawang paralan para king pamakikasundo na ring tao, huling ituring na ng Diyos anting anak na. Mapalad na ring daralan pangalupig, paulining pamanupad da king kaburian ng Diyos. Huling miyabela king kayang kayarian. Mapalad kayo neng lilibakan da kayo ring tao, at lulupigan da kayo at magsalita ng miyayaliwang kapanyiran laban kay kayo king uli ko. Tumula kayo at magsaya. Huling mikamaragul kayo ng ablas, karin banwa. Ing mayip ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umili. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po.
At ang bilis po ng panahon, no? Ito na yung second All Saints Day natin na pandemic. Last year at saka ngayon. No? At sa pandemic po, mas maraming tinawag na ni Lord sa kabilang buhay. No? Kaya parang mas marami tayong pinagdarasal na mahal sa buhay na lumisan na sa mundong ito. No? At kakatuwa po na tayong mga Pilipino, ginawa natin ang November 1st bilang araw ng mga patay. No? Samantalang sa ating liturgical calendar, hindi ito araw ng mga patay, no? Kundi ito'y araw ng mga santo at mga santa. No? At siguro yung mga ninuno natin, ay tinuring na ang mga mahal natin Yumao ay ibinilang na ng Diyos sa mga santo at mga santa. No? Tayo'y umaasa na ang mga mahal natin sa buhay, ngayon tinatamasa na rin ang buhay na walang hanggan, ang ligayang walang hangganan, na ngayon yung mga santo at mga santa ay kanila ng tinatamasa. Pero ito po ang ating pagdiriwang ngayon sa ating simbahan, All Saints Day. No? So araw ng lahat ng mga santo at mga santa. Hindi pa yung mga araw ng mga Yumao. Palibukas pa lang yung araw ng mga lahat ng mga kaluluwa, na All Souls Day. Ito'y araw ng mga santo at mga santa. Equivalent po ito sa national celebration natin na National Heroes Day. Pero sa palagay ko po, mas matanda yung pagdiriwang sa All Saints Day kaysa sa National Heroes Day. Kasi mas matanda ang simbahan kaysa sa pamahalan ng Pilipinas. No? Ang naitatag lang ang ating pamalahan, no? Bilang isang bansa ng mga 1900s pa lang yata, no? Ni Emilio Aguinaldo. At unti-unti pa lang inayos yung mga yearly na pinagdiriwang natin, no? Ang simbahan, mga apostol pa, no? At yung pagdiriwang at pag-alala sa mga Yumao at alala sa mga santo at santa, yung mga early Christian era pa, no? At sino nga po ba yung mga tinuturing natin mga santo at mga santa? Na para sa atin, sila yung mga bayani, no? Mga bayani ng ating pananampalataya, mga heroes ng Catholic faith na tinuturing natin, no? At sa mga santo at mga santa, mga bayani, siyempre, pinangungunahan natin ng ating mahal na Birhen. Pero sino bang kinoconsider nating mga bayani? Mga santo at santa ng simbahan. So una po dyan yung mga martir, yung mga nag-alay, naghandog ng buhay para kay Kristo. At yung mga unang tinala bilang mga santo at mga santa, actually po kung titignan natin mga martir. Sa unang siglo, unang mga taon ng Kristyanismo, yung mga nag-aalay, naghahandog ng buhay sa Panginoon through bloody martyrdom, sila yung mga tinuturing na mga santo at santa. Kaya siguro tayo, kung gusto nyo maging santo at santa, kailangan maging martir tayo. Pumunta tayo sa Mindanao. Pag nahuli tayo ng mga abusayap, no? Yan. At ating ipagdidepensa, ipagtatanggol ang pananampalatayang Katoliko, si Kristo. No? Ayan, baka automatic magiging santo na tayo, santa. Sino po bang gusto sa inyo rito? No? Para kagad-agad kabilang na kayo sa talaan ng mga santo. So yan po yung una, yung mga martir. Kaya lang po nung hindi na pinepersecute ang mga Kristiyano,
yung wala nang pinapatay mga Kristiyano, kasi mga early years lang ng Christianity yan nagkaproblema kung sinong mga santo at mga santa niyan, kung sinong tuturing ng mga bayani. At doon po pumasok yung kabanalan ng buhay ng mga Kristiyano, yung mga nabuhay na tunay na may wagas, malinis na puso, na buhay na matuwid at isinabuhay ang mga turo't aral ni Kristo. Kaya dyan po, yan, kaya nandyan si Santa Monica, no? San Agustin, lalo na si San Agustin, dating makasalanan, tapos nagbago. No? So, dyan po pumasok yung mga nagsumikap na gawing kaaya-ayang kanilang buhay sa harapan ng Panginoon. No? Kaya yan po yung tinuturing natin mga santo at santa. No? At sa mga martir at mga nabuhay na banal, mayroong kinikilalang simbahan, mga ina-acknowledge, nire-recognize. At yan po yung mga, ayan, yung binabansagan natin mga santo at santa. Pero dahil po yung lahat ng mga santo at santa ay hindi natin mabigyan ng araw para sila'y gunitain, para sila'y parangalan. Tulad na pag pinagpipistahan natin si Santa Monica, San Agustin, San Nicolas, ang Mahal na Birhen, hindi sila magkasya sa ating kalendaryo. Kaya minarapat ng simbahan na magkaroon sila ng isang kabuuang selebrasyon, no? Na kasama na sila lahat. No? Yung mga di na nabigyan ng schedule para sila'y alalahanin, para sila'y parangalan ng simbahan. Kasi ilan lang naman po ng mga santo at santa na ating kinikilala, no? At mas marami pang mga santo at mga santa. At hanggang ngayon po, mayroon pang sasamang sa listahan ng mga santo at santa ang simbahan. Mayroon pa rin patuloy na kinakanonize ng ating Papa. So ito pong araw na ito ay para sila ay bigyan ng pansin sa kanilang pinakita at pinamalas na kabayanihan sa buhay Kristiyano. Pero hindi lang po yung parang National Heroes Day, yung mga nasa talaan ng simbahan na santo at santa na hindi nabigyan hindi nabigyan ng schedule ng simbahan, kundi ito rin po sa lahat ng mga hindi nakilala ng simbahan. O kaya naman, hindi alam ng simbahan ang ginawa nitong mga tao na baka walang saksi, no? Walang kasulatan tungkol sa kanilang buhay. No? Kaya sila yung mga unknown saints. No? Kasi yung ibang mga martir na nag-alay ng buhay sa Panginoon, baka mayroon pang mga writers, no? Na nakasaksi sa kanilang pag-aalay ng buhay. Pero baka marami pa rin pong mga naging martir na tanging Diyos lang ang nakakita sa kanilang kabayanihan sa pag-alay ng buhay. Ganon din sa mga nabuhay sa kabanalan, baka wala rin naging hindi nakita, no? Walang kasulatan, walang mga relics tungkol dito sa kanila. Pero sa harapan ng Diyos, they live a holy and righteous life. So, kahit po sila, kabilang sa araw na ito, sa ating ginugunita. Itong mga unknown saints. Pero tulad po ng National Heroes Day, hindi lang yung mga namatay na heroes ang dapat nating bigyan ng pansin, kilalanin, kundi maging yung mga nabubuhay pang mga bayani, mga buhay na bayani. Hindi lang yun ang mga namatay, kundi yung mga patuloy na nabubuhay at nagiging saksi ng kabutihan at katuwiran. So sa atin din po,
ganyan din, no? Atin din gunita sa araw na ito ang lahat ng mga living saints, no? Mga buhay pang mga santo at mga santa na sa mata ng Diyos, baka kuminsan di man natin napapansin, sila'y mga martir ng ating pananampalataya na nagdurusa sa ngalan ng ating pananampalataya. At yung mga nabubuhay sa kalinisan, magpahanggang ngayon. Kasi para sa atin po yung mga santo at mga santa, kung hindi sila mga martir, itong mga sinasabuhay, itong ating binasa, itong Beatitudes, na hindi lang yung mga namatay na Kristiyano, namatay na tinuturing natin mga santo at santa, ang nagsabuhay nito, kundi baka magpahanggang ngayon. Baka sa atin po rito ganun ka lalim ang kanilang antas ng espiritualidad, no? Tulad po nitong mapapalad yung mga walang ibang inaasahan kundi ang Diyos. Meron po tayong mga ganong ako sa mga pag meron akong binibistahang mga may sakit, doon makikita ang espiritualidad ng isang tao pag may sakit. At doon masarap marinig sa mga may sakit yung ang kanilang inaasahan hindi na yung mga doktor, hindi na yung pamilya, kundi tinatalaga na ang lahat-lahat sa Panginoon. Isinusuko ng lahat sa Panginoon. Yung wala na silang inaasahan pa, natutulong sa kanila, kundi ang Diyos. At pinapaubayan na nila ang lahat-lahat sa Diyos. Alam niyo, para sa akin, ito yung kabanalan. At siguro marami sa atin na ganyan, no? Yung ipinapaubayan natin ang lahat-lahat sa Panginoon. Gaano man kahirap, ano man ang ating pinagdadaanan, hindi tayo aangal, hindi tayo magtatampo, hindi tayo magkakaroon ng sama ng loob. Kasi, di ba, pag mayroon tayong pinagdadaan, ang bunga niyan ayan, mayroong nag-iibang ugali. Pero meron naman na lalo silang nagiging mabuti, mabait, maunawain, mapagpasensya. Kasi napunta sila sa level na ipinapaubayan na nila sa Diyos ang lahat-lahat. Kung ano man ang kalooban ng Diyos, so be it. Parang ganyan. At ito po yung mga santo at santa. Ito yung katangian ng mga santo at santa. Yung mga nalulungkot, pero umaasa na ang Diyos ang magbibigay ng kagalakan sa kanila. Hindi sila pababayaan. Yung mababa ang loob. Yan. At ito pa, yung walang ibang inaasahan, kundi ang tuparin ang kalooban ng Diyos. Yung mga, at lalo na po yung mga maawain. Kasi ngayon po sa sobrang galit ko minsan yung tao ngayon, nanggigigil sa kapwa na gustong banatan yung mga naninira. Pero sa isang taong maawain, yung ultimo yung mga naninira ay kinakaawaan. Kinakaawaan dahil hindi nila makontrol ang kanilang emosyon. Hindi nila makontrol ang kanilang pagkatao. Kasi makikita mo po yung kalidad ng pagkatao ng isang tao. How he handles his emotion. Yung passion. At sa isang taong banal, ultimo yung mga masasama. O kaya kahit masasama ugali, hindi galit ang nangingibabaw, kundi yung awa. At ito rin po yung katangian ng mga santo at santa ngayon, no? Yung sila'y sinisiraan at nilulubig sa ngalan ng pananampalataya, the persecuted Christians. Yung mga patuloy
na hanggang ngayon ay gumagawa ng kabutihan sa ngalan ng pananampalataya, ganun pa man sila'y tinutuligsa at sinasaktan or persecute. They are being persecuted in the name of their faith. Na para sa akin po, maraming mga Kristiyano, Katoliko man, o hindi natin kasama sa pagkakatoliko, who are living this Christian faith. Kaya ito po yung mga ating kinikilala sa araw na ito. So, both the living and those who have gone before us na santo at santa. At ano pong hamon sa atin ito? Siyempre, ang hamon sa atin na tayong lahat, kahit parang masagwang pakinggan na tayo sana'y maging santo. No? O kaya, ambisyonin natin na maging santo. Pwede ba yun? What is your ambition in life? To become a saint. Pwede bang ganon? Sister, pwede bang ganon? Pero di ba dapat yun? Bilang Kristiyano, bilang Katoliko, dapat ang pinaka-goal natin sa buhay maging santo at santa. At ang pagiging santo at santa, hindi naman yung paggagawa tayo ng mga monumento rito, trebulto, kundi yung maging banal. Hindi po ba yan naman ang sinabi ng Panginoon sa kanyang mga lagad at sa atin? Sinabi niya, be holy as your heavenly Father is holy. So hindi po yan ambisyon, kundi yan lang ang dapat mangyari sa atin. Yan ang dapat nating pagsikapan, abutin sa tulong ng biyaya ng Diyos. That we be perfect as He, our Father in heaven, is perfect. That we be merciful like our Heavenly Father is merciful. O sa salita po natin, dapat like Father, like Son, like Father, like daughter. Kung paano ang Ama natin, marapat lang na tayong mga anak niya, ay ganun din. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating ngayong idulog o ihayag ang ating pananampalataya sa isang Diyos na una ng sinamba at sinampalataya ng mga santo at mga santa. Sabihin natin, sasalpantaya ko king Diyos, Pagpapayang ito, di na lang king banwa at yato, at ang Yesu Kristo nga nakabugtungo ginuta mo. Pengagli king upaya ning banala Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebi, pepaitas siya banwa, makaluklukwa naning Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabiyempon may nga mate. Sasalpantaya ko king banala Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king be alananga. Amen. kaya meron ding sablang santo, makakilala ka rin kasakitan, at kaligaligan takit king yato, manalangin tamo king ginuban sa upanakatamo. Nga tamong manalangin at sumabi, may kakeni o ginu, sa upan me ingke kang balayan. May kakeni o Gino, sa upan me kang balayan. Kambeda ring santo, amigdusa king dano, manalangin tamo para karing milyong-milyon, at taong alang sapat akakanan, aldoldo. May kakeni o Gino, sa upan me kang balayan. Kambering santo, aeman may biyasang mamasa ni sumulat, manalangin tamo
para karing milyon-milyon, at taong emegaral at alang kagiwan. Meka keni o Ginoo sa upan meng kekang balayan. Kambering santo, amaralas may sakit, manalangin tamo, para karing milyon-milyong at taong alang doktor, amanulo, ni panulong agamit. Meka keni o Ginoo sa upan meng kekang balayan. Kambering santo, amelupig, manalangin tamo, para karing milyong-milyon, at taong emiririnan matulid magsalita. Meka keni o Ginoo sa upan meng kekang balayan. Kambering santo, aila mismo, ela sadyang kristyano, manalangin tamo, para karing milyong-milyon, at tao a epamenakit king tunay kasalpantayanan. Meka keni o Ginoo sa upan meng kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambering milyong-milyon at talasalpantaya, king mabilog ayato, manalangin tamo para karing kaya katang kakaluguran at pakamalan ameyango nabye. Meka keni o Ginoo sa upan meng kekang balayan. Ngeni po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. O Diyos, daring mabye, mga mano kakaring puso mi. Ituro mo kaya kaming ligaya daring santo, at idake mo kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alangangga. Amen. Diyata pong makasadyang mag-offer talakad nala. Magkiyabeta pong magkanta kindalit para king pamagsadya karingayin. Nanungadaon ko pakita o ginungkan akong Diyos. Isablang kaya patluhod, e bakit mo kanako? Nanungadaon ko pakita o ginungkan akong Diyos. Uling sablang e kanaman, e kangalelangan. Puso kalagadaon ko, pag-isang ng malkanako, malamal lumibig ako, palang pusong malkanako. Inilagas pasalamat ko, isang lang dagang pamen, pekumetong yasaran mo, ikaulyan mo. Nanungadaon ko pagkika o ginungkan akong Diyos. Isang lang kaya patluhod, e bakit mo kanako? Nanungadaon ko pagkika o ginungkan akong Diyos. Uling sa plake ka naman, kaya naman. Insab lang daralanan ko, tulaan doon sa limbye ko, walang pamamabiyayan ko, sa uping kaluguran ko. Ikalam mo kalaos ko, insala ko sisisyan ko, pero ngayon kailangan mo, kaya o Ginoo. Nanungadaon ko pagkita o ginungkan akong Diyos. Insablang kaya patluhod,
kay pakamalang kapatid, banding kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa rin ginuiting dawon karing gamat mo, king kapurit kaligay ng keng lagyu, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ipamimiglalang, tanggapan mo retingain, king pamiparangal, karing banal alalaki at babaeng mabibya kayabe mo, king kaya kang ligaya. Parati kaya sana ng ating kamalayan, king kasaupanda, para king kaya kaming kaligtasan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya kan timurin, yat nayo orem puso yu. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ngini pepaintulot mo, ing kapag masusyan at pag masusyan niyang mesaya, ing banal mong syudad, ing maligayang Jerusalem, akya kaming indu. Makapadurot king kaya kang trono, ding santo akapatad mi, alang tuknang kakantaring kapuryan kaya ka. Ing karelang ligaya kakatman daking tula, at ing pamakisamakda king kaya kang Santa Iglesia, babiyadiwat sikanan kaya kami, samantalang mamirapal king maglakbe, king dalaning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambening maularang kapulungan, ading sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alang tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ko sang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira, sunebi niya na karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananya. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At bingining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kan iti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo me Cristo me Cristo me
Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng may biyening anak mo. Darami kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sa muyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misulusulo. King katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong, ning banal Espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu. Ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Kimpong mapinanapin natin katahimikan, ganakan talang ngayon sablang pakamalan tamong mayang unabye. Gana ka mula naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, aning sablang mayang unabye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga, ban kaya be ng Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya be ring apostol at ing sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kayo, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayan tala pangabos at may bukimbalan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong ipagkaluwing kapayapan king panabon mi, bang king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Muling kekain mo. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo,
ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan. Aning laben mo yung kasalpantianan ing kaya kaming iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabiha sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Timori. Ti po may kakapatad, masaya tangin pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, amin alako, di kasalanan ning yato. Pagkaluluwan mo kami. Agnus Dei Militoris, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ngayong kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng yato. Ang tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
aliwan, at timuri ngayong kinpanan. Tao madamag kamang milate, manalikat ekamate. Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas. Esposo ning wana Birhen Maria. Kaya kaing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya kay Maria binilina ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo may katawan niyang tao. Nuwa na San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami, king daklat ning biye. Aduan mo para kay kami, ing grasya, pakalulu, ampon sikanan, pilubluban. At ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata labang king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay igpami. Lalapit kami keka. Kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal a tao. Aduan mi ngeni keka, imbalikdan mo kaming mitmong lugod at iatsyat me kaya kami ing makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring perapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salilamo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot, at buod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo isablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo ing pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkos mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen.
Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pupurian ming kaya kang ligaya, amayakit ka rin kaya kang santo, ikasanang mirarakayanan, king tinapi ning biye, kumapmo kami king lugod mo, at misadya para king tulaning kaya kang kayarian. Ano nuya mabibiyat, magari Jesus, anak mo, manggaman, king alanganga. Amen. Ipagkalubing lang kapainawan, karin sablang kapatid ming mayamo na biyaw ginum, ingalanggang sala, Sulag salagsak. sa karin. Ipaynaw lang ang sana aking kapayapan, Amen. ing kaladwara at ing kaladwaring sablang tapat, ame ko na, kapamila tani pakalulo ng Diyos, ipaynaw sa aking kapayapan. Amen. Ing Ginoo, mantabi kay kayo, At kaya kang timurin. ilukoyo rin buntokyo para king masusing bendisyon. Ing Diyos, ing ligaya at tularing sabla ng santo, ating kapigaganakan karela, yung pagmasusyan tangin, ing kayang kanwanan, manatili sanang parati kay kayo. Amen. Ing panalain daring santo, ikabos dako sana, king kasalukuyan na dewakan. Ing alimbawa ra, king banal a pamibiyebie, hirat do sana ring pamisip yu king kasaywan king Diyos, at karing kapara yung tao. Amen. Ing banal ng iglesia ning Diyos, magsayaya, king dingkeyang anak, kasanmeton dalaring santo, king kapayapaan alang kapupusan. Miras ko sanang makirake karela, king sablang tula, king balening malugod tang ipa. Amen. At paalala po pala, bukas, umaga, morning ang ating misa. At bendisinan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ning kakatang kapag masusyan, umetaning luguran at sa iwan ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. Kaya po at magandang araw, marami pong salamat. Pakamalan, kapatid, ing ginutamong Yesu Kristo, dakalya pa maglakbe kay kahabanan ng kayambiye. King kasuywana, may kikitya ka ring tao,
may kiramdam, may naral karela, at sino pa na lang makakilala king lugod na nigpa para karela. Panayang maglakbe kaya bera. Kreting daratang Aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan king awsandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko, namikit at makiramdam kimbalang metong kay katamo. Ing Synod o Sinodo, metong yang konseho ning banal at kapulungan, unu ka rin ding obispo abiabe dalang desisyonan ding maulagang bage king pisamban. Dapot iting Synod on Synodality, betong yang makapasubaling sinodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagumya ing mabilog a banal a kapulungan, ibay king obispo, hanggang na king tauling bininyagan, Katoliko yaman o ali. Makibat kaniting kayawsan, ing Archdiocese Tam, manibad king 17 ning Oktubre, hanggang na king tauli ng Paramingo ning Pebrero banwang 2022, agkatana katamong maglakbe, abe-abe, tingatlong dake ning kakatamong Synod on Synodality, nausan tamong makiramdam. Makiramdam niya ing Archdiocese Tam, nung ka rin itamo ang timong metong balayan ning Diyos, gamitan tala ring kagiwan tamo king miyayliwang kararaptanan. Ing mumunang dapat, agawan, miyaslagan, alben la ring video, agewada ring kakatamong piling grupo ang makapatungkol king konsepto na ning synodality. Mipasiknangan, ing kadwan dapat, pamituki-tukire ring grupong mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aluwapang institusyon nung nuka rin ding volunteers or stewards, panimunande yung family bayan amano o consultation para kay katamungan. Kaniting kaduang dake, miyabeya naman yung pamangawa king metong a Facebook show ng Archdiocese. Nung ka rin, magipagsalita at makirandam ko kay kayo, kabang ikugunam tamungan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagong, kukumbiran milangan ding visual at music artist, banmidake karing talentura, dikil king pamanintindira, king synodality. Rening kay katamong programa, malyari lang miyakit, king kay katamong Archdiocese website, karen daratang ayaldo. Kalugarang kong kapatid, kukumbiran da kayungan, na makiagong, pari at diakono, religyoso at religyosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kaya nakanman o makatwa, misasane king kasalpantayanan, katoliko o ali. Ing mabilog a Archdiocese din San Fernando, makiramdam niya karimbalang metong kekatam, abe-abe, agnanagnan, alang malalakwan, king banal akapulong. Manano na sanang iting pamaglakbetam, mga pnuyang grasya, kabering pamikatagon, ipait, ibad king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas, king kapamilatana, ning pamanantabi, ning banal na Espiritu. Makatalakad kami harapan mo, o banal na Espiritu, abi-abi makatipon king lagyo, ikamong bukod, talatay, abayan mo kami, mamaleka ka rin puso ni. Amen. Itipuin kay kayong malukang kalasuyo, Florentino G. Tavares.